Enti hari minggu nya kemari 5K adi ngaku. Oh nya Ah, tang layan nang semaya. awak laban minggu tu. Oh nang Kira awak. ke maruh kediri kah aku deh. 3K, 3K aja. Okey, uh, lagi mah kita enti kita live dini live lagi mah. Uh, kitai uh, kita tau meda live kitai ba uh, page Miri FM. Uh, 3000 nya. Uh, beri 2000 mah. Mah. Ah, lagi mah kita berunding ke nya. Nadai nadai Ah, runding lagi nya. kita Tawar berunding. tawar terus 2000. Oh. Okey. Laban 3000 lagi nyu aku ke derampit pengawa nya. Nya dia ngerampit pengan. Okey, uh, kita terus uh, nuan ka mai kita berkelala enggau juri dulu man. Oh, okey. Ah, kita berkelala dulu enggau juri kita ya. Sapa kini juri kita tu? Aku kita sehari tu. Ngambi ke madah ke diri meh. Mhm. Hai begulai enggau aku Mak Lala baka ke sekali tu. Ah, begulai baru kita enggau Mak Lala. Ba minggu kedua sehari tu. Pelaba aku bisi peninga udah begulai enggau iya minggu nya kemari, minggu tu iya begulai enggau aku. Lagi meh kita mending ke sekeda ari komen-komen ba lagu-lagu kitai. Okey embu, nya juri kitai nyangka peninga kitai bedau berati ke juri kitai ke dibai ari YFM Miri sehari tu, Mister Mat Lala. Tau berita hari tu cikgu. Ai berita manah udah sedia tu. Udah sedia nah. Tang siku ke bejanji ari nya nadai peda agi. Oh udah. Janji tanya tu. Janji janji jadi ampa. Dah digelang orang iyo ku nya. Saya tu dah iyo jara. Senang ati ya dian meda kitai. Ya kebenar ya iyo tu tusah ati enti enti nak nurun laban orang dah janji tu tadi nah. Janji 5000 ka da tawar minggu bulan uh, minggu tu ku jako. Nya meh ke tusah ati ke duduk ditu tu. Nadai hal lebuh dah sanggup nampung pengawa. Okey, uh, sebedau kita ninga ke pemutus uh, carta kenyalang sangka aku bisi uh, utai ke ka da tanya kita ngagai cikgu tu uh, Sharon uh, uh, siapa nama tu Matthew uh, Insen kita tiga bisi sebedau aku tu uh, nanya cikgu Mbat ba sekeda ari nama tu pengawa ke dipejalaika iya kelebih agi lebuh betapi enggau covid 19. Bisi Zain nadai? Uh, ngelak ke nuan nanya ya mu. Au. Jadi enti enti kenya aku terus uh, nanya nuan cikgu. Ya ya. Uh, ke kelebih agi berita ke pemadu baru laban kitai diatu nyau betapi enggau covid 19. Mayuh utai ke enda ulih dikereja kitai cikgu. Nyengkaum uh, merindang ba mua orang mayuh uh, nama tu begulai Nuan siku orang ke chukup chakah bejalaika pengawa pemerindang taja pan maya covid tu. Ya ya. Nyadi terima kasih ngagai semua lebih agi ngagai bala kita ti ninga ka kitai baka ke nengeri tu lemai tu. Deka batang meh mayuh perambu pengawa ka digaga okey ukai semina belagu aja tang bisi bala kami tu tadi ka ngaga telemovie ka belakon. Lama amat Utai tu ditejangau laban ketegal kubit tu aku pan udah dua bulan ngalau buak tu. Tu semadi ngena gel tu. Panjai buak enda galau ngena belakun kenu ko. Ko jako Ko jako tang nya tadi mah laban bala bisi datai ari Semenanjung nyin pedis semak sedai kitu. Enti iya nadai penanggul bulan enam tu ila ka berengkah bala kami tang aku meda Hari raya enggau hari gawai takut baru meda nya. Enti kitai tu tadi enda bejaga enda nitih ke SOP kada enda niki. Nyau minta ampun pun kada enda dua tiga kali lipat deh. Jadi nya ti ke tusah amat. Jadi naka diatu kami semina ngaga lagu gawai aja, lagu gawai nya pan nitih ke SOP siko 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 recording enda baka dulu suba kami. Shooting pan mega nya siko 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 enti ulih kami enda sigi. Nguji enda semak enggau pangan diri lah ba bala mayuh. Nya penanggul iya tang utai nya tadi agi ulih dikereja kami ga. Enda nyekat pengerindu ba pengawa. Ya ya. Kira ngena chara baru meh tu. Ya ya ya. Enti enti ka meda gaya utai ke dipansut kita kelebih agi album tauka lagu gawai tu cikgu dini kitai meda ne ngambi ke bala. Naka diatu kita nadai keluar VCD tang keluar ka ba YouTube lah baka lagu gawai kami lagu penyanyi baru Aku maya ngeluarka ba channel PBP lah enti bala kitai tu tadi ka ninga lagu baru ba channel PBP tang enda baka suba sepuluh sepuluh lagu siti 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 lagu ku maya orang single eh lagu gawai pan mega nya kai bisi ngaga enam iti pan ka dikeluarka ba channel PBP nyadi utai nya tadi dah cukup kena ngemantupka nama nya pengawa kami sigi seruran ngaga lagu gawai suba taja ulih ngaga album manah agi baka suba begawai ba rumah panjai nya baka ke nama nya rami amat gawai mega tang Gawai meh nya. Ya ya tang. Diatu ngena green screen laban kena ulih keluar enggau ulih pansut. Asal bisi aja lah anang nadai. Au nya meh kira ke ngambi semengat mimit meh ga. Ya. Kati gaya sambut bala kitai peda nuan ba channel tauka ba platform baka media rama tu cikgu? Peda aku sambut dah chukup manah nama kebuah laban diatu nyu mayuh bala kitai ba rumah panjai mega nya bisi line telefon sida iya ulih ngena online semina aku kasih sida iya ke ulu mai ba menua pesisir sida ke bedau bisi line telefon nyadi sida nya tadi nentu ulih meda utai meka nya nyadi nembiak ke bala pasar tauka orang rumah panjai ke enda jauh ari pasar baka ba rumah aku din dah kuat line telefon. Tang semina apai indai orang tuai ke enda ulih nyulik nyulik utai nya dia lah. Udah nemu nyulik. Tang udah udah cukup manah diatu. Udah cukup mayuh. Udah manah. Diatu nibuh belagu ti ke bugit ngena CD agi kitai nya cikgu ngena YouTube. Betul. Like je kuat. Ya. Kelimpah ari kitai ke nambah ke penyampau viewers tauka orang ke meda ba platform YouTube bala kitai YouTubers tu kitai mega ulih beperindang meh enggau lagu-lagu ke disediaka ba nama tu platform kita nya nah. Ya betul betul. Aku ke bendar iya teperangkap meh cikgu laban ngelama tu ngumbai bala kitai nentu mayuh meda chara platform media rama tu. Ya. Kelebuh aku teperangkap laban sekali aku nguji 2000 nah mar. Au, 2000 asai kena ulih. Nadai ulih sangka aku. Sigi dalam ati aku dia sigi enda mayuh paling-paling mayuh seribu, 1200. Tang uh, udah hari gaya meda gaya sambut tu nyu nangi ke aku nyebut 2000. Jadi diatu peda aku dalam dua tiga taun ti ka datai ti ka peda aku lah. Orang ti nguna YouTube tauka media rama ke baka nya mayuh agi. Laban dunya majak mansang ba menua pesisir udah dentak perantian telekom nyadi utai nya tadi siti ari nama nya prasarana kati ku meh utai ti ulih dikena kitai rumah panjai kena kitai tu tadi ba telefon kena kita online kira ke maju agi lah ulih ila. Ya ulih. Tang ditu aku pechaya diatu mayuh bala kitai ke meda enggau chara platform enda ngira nya YouTube tauka ngena media sosial tu. Laban aku empu udah kena. Nyadi aku pechaya bala kitai di luar dia mayuh ke bendar iya meda program kitai enti kitai mandang ke iya ngena FB tauka ngena platform ke bukai. Kami kebuah aku munyi nya laban sehari tu kitai promo ke mar enggau meda meda Cikgu Embat ba Oh reti kimpin tu tadi. Sigi sigi ki ya. Bisi strategi ke kimpin sida. Strategi. Aku udah udah kala nama tu Pucat mua aku laban bala peninga kitai nyau 2900 2800 meda ketegal belagu. Nemu iya bisi strategi dia lalu tutup iya menya kadang. Nama nya belagu agi relax atau bagu nya meda aku te pusing-pusing enta relax mai ari nya peda aku. Au enti Aku meda aku meda aku. Enti bediri manah agi ne cikgu. Au enti bediri chun agi ne cikgu. Nya meh enda sedia ke bendar cikgu. Nya meh enda pechaya ku utai nya nyadi tang amat amat nyadi. Nya pemeda terima kasih ngagai semua bala peninga YFM enggau bala kitai di luar din ke ngena platform ke bansa nya ngambi ke utai tu terus mansang meh ukai semina ba menua kitai tak ba raban bansa kitai. Ok nya panjai randau tu cikgu. Ya ya. Angka ku kitai ngeleka ke randau tu naka tu dulu lagi kitai ninga komen ari Cikgu Embat. Oh anang ngachau ku. Aku meri awak nuan macam. Okey. Nyadi ngepis surat kabar minggu tu kami duai Derek Hee tu neh. Nyadi ke bulih nombor semilan Derek Hee ari Miri telefon ke Sri Aman mai lagu Jayau Batu Maram. Lumur lapan Suzy ari Bintulu telefon ke Bintulu anang salah guna kuasa udah nya ke bulih lumur tujuh Susan Susan ari Miri telefon ke Miri mai lagu peminat nuan lumur enam Janin ari Selangau telefon ke Kuching mai lagu biar begikis bulu betis lumur lima Alex Mering ari Kuching telefon ke Sri Aman mai lagu enam taun ke pengingat Lalu lumur empat Louis ari Bintulu telefon ke Miri mai lagu Patah Ke Lidi. Lalu iya ke bulih lumur tiga Sebastian ari Mukah telefon ke Bintulu Anang Nyangka Sebarang. Lalu lumur dua Owen ari Serapi Kuching telefon ke Kuching mai lagu Ambi Aku Nyadi Ke Ganti enggau juara tauka champion kitai minggu nya kemari Dennis ari Bintulu telefon ke Sibu Mai lagu beri pemutus ati nuan. Meri pengaga ati ngagai Dennis meh. Okey, terima kasih Dennis. Sebut mah Teo je. Au. Tuchum pengetua ni ngah. Tepun tepak jari pengetua. Ketegal ke nyadi juara minggu tu. Nyadi sida ke nyadi juara deka bulih uh, prize dari uh, Adrella Perfume ke deka dianjung terus ngagai Dennis pia mega Ngarap ke bala peninga kitai ke bukai ke deka masuk sereta ke nyalang tu terus begulai enggau kami meh laban aku meda uhh Cikgu Mat aku meda bala penyanyi kami ba sereta ke nyalang tu majak mayuh diambi orang ngaga single uhh ba uhh nama tu diambi nyadi artis meh tu cikgu. Manah nya manah nya. Au nya mah aku nyu nyu majak kurang bala kami tu ditu lah bala penyanyi kami tu. Laban siti agi ari chara kitai udah sida ke ngaga single tauka ngaga album nibuh mah single mah kitai udah enda nyuruh sida masuk dalam carta kenyalang agi. Meri peluang ngagai orang baru mah reti iya tadi. Tang taja pia ila bila kitai bisi final tu neh Zen, Mathew, Sharon enggau Mar enggau Cikgu Mbat kitai deka nyangka deka ngangau ke sida mah. Masuk final. Ni nemu bulih nyadi juara manah agi ga saham nah cikgu. Ya ya betul. Okey, kita terus enggau kami begulai ba Carta Kenyalang minggu ke 19 minggu tu. Kita terus ngagai orang Sibu dulu. Okey. Okey, jadi keterubah iya nya Louis. Jadi aku meda Louis tu taja pan iya bisi kesal tang chukup manah laban iya orang keterubah sigi kesal kan iya. Udah chukup manah. Tang aku meda iya, iya empu patah nama nya tone vocal ok manah. Ulih dikemansang ke agi lah. Au. Nyadi enti iya kita ka uhh tips tips uhh kita baka Louis tu tadi ka pekit belagu baka tu ila uhh kita nunda uhh vocal asal penyanyi nya. Belatih ngena nya selalu deh. Baka selendang biru tadi deh selalu belatih ngena nya awak ka iya empu petai nyawa ba ujung iya enda entu out enda ari iya empu pitching iya. Ai kedua enti Margaret ari center point neh ari tamu tu. Aku meda mayuh mar tempik jari nya dia manah amat penyukung iya mayuh. Mayuh penyukung iya. Oh iya ba aku vokal iya okey nadai penanggul au nyadi Pia mega iya empu vokal tu nan sigi engkeman enggau iya empu nama nya lagu lah. Au nyadi ba lagu tu betul pilih ba iya au. Nyadi minggu siti nya kemari kena aku bisi madah ke nama utai manah dikena kita pekit belagu aku kunsi ngan kita au. Angka kita enggai ke ku enda ingat lagi mar ga kitai tu jaku jaku. Awak ke kitai tu tadi belagu laban kitai belagu diatu tempo sigi enda ulih dikelari ka kitai keterubah nya kitai bisi uhh handphone kitai bisi handphone tu bisi da bai aku. Ok keterubah bisi handphone ke empu headphone udah nya tadi bisi microphone tu biasa ke keterubah uhh nyadi tu tentu kitai bisi microphone ke empu headphone ke empu. Nyadi utai ke beguna amat iya nya uhh tu iya au uhh ngacha sebut ja ok. Nyadi kitai tu kumbai sida iya siti device ke padah ku suba deh. Nyadi device tu tadi ulih kena kita recording awak ke vokal kita manah agi. Nyadi utai tu enda mar. Aku pen ngasuh orang meli. Awak ke belagu kita ila belagu vokal kita enda mata. Iya bisi reverb kumbai orang echo deh. Nyadi ditu iya ulih control aku madah kita mimit kira promosi awak ke pegila lusa kita bisi improve lah manah agi. Tu iya empu volume iya bisi ari nya tadi iya empu reverb tu reverb. Mesai iya, gema iya, echo iya ku kitai ulih diadu kitai pemalat iya. Udah nya tadi monitor bisi, bass iya bisi, kitai ke nambah ke bass iya ulih control, treble iya pan ulih. Nyadi orang tempik jari bisi dia. Udah kitai belagu lalu tekan kitai tempik jari kediri empu meh nya. Nyadi kita tau meda utai tu ba Google atau giga lah nganti kitai ke meli. Aku pun meli online tu. Nyadi cara masang iya ila lah aku bekunsi ka kita awak ka kita tu tadi nyamai ga belagu manah ga nyawa didinga. Nyadi kita pan bisi pengeransing ati enggau pekit belagu dudi hari ila deh pia ah. Laban cara kitai belagu diatu nya belagu cara normal eh norma baru. Ya ya ya. Nyadi utai tu nganti kita live ngena Facebook pan semua. Aku ngena tu meh ku live ngena Facebook au. Maka pekit karaoke ulih. Nyadi aku tu tadi nguji ka nyambung ngagai sistem kitu tang ngai nyadi takut ku tu padam. Laban iya ngai nyadi buka sengapa tadi tu neh. Aku semina mantai ka uhh tu ngagai kita enti ulih aku belagu ngena tu lagi ngena tu meh aku belagu kita ninga. ninga nganti ka nyadi lah. Oh, kita Nyadi nguji. ya nyadi nganti kita teterikat pekit belagu dudi hari ila manah kita meda device tu tauka datai ngagai Facebook aku lagi ku madah detail dia lah. Okey nya aja. Aku enti 3000 ka aku ngiga nya lah cikgu. Enda mar tu 100 ja. Enda asal saya kumbu tau nyedia ke dirempu diatu dimbu laban sigi ulih datai 3000 jimbu tu. Oh, oh view dia. Ah view iya sigi ulih 3000. Iya pat Satu lebih aja nitih ke rega iya empu brand. Tu murah tu. Ah nya nginya dimbu. Kami kami tu meda dia magang dia mar. Anang kesal ati. Nya sai kami live. Nya meh. Sehari tu ba belalai. Ulih ke nen sen ba belalai ka sen nadai ulih belalai. Aku tu nadai entu ulih belalai tu. Amat kesal nya. Keni ke ka belagu bemur mayuh. Ba ba ditu nadai peda orang pa kami duai cikgu ja pan enda nemu ku pengesal ati ditu. Nya engkasak asai. Patut jari embu nya bekenya bekenya. Nya sai kami nya. Okey. Bisi sida meda meda ditu komen baru meda DJ Mar ko. Oh. Sigi jarang ayan enda deh. Ari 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 TC ari live ari live. Ari TC tu mancung mai idung DJ Mar. Nyut ke tama dalam mikrofon tu. Anang kelalu alu iya belagu legi. Enda boleh cikgu dia mesti ke nyukung aku cikgu. Mar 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 seribu belagu iya ku udah udah whatsapp tu. Nadai nadai auto bisi bukti tu. Okey, enti udah udah komen tadi cikgu nah. Ah udah udah. Kita terus ngagai nuan mar di Miri. Oh neh alu ke Miri tu. Okey. Okey, nyadi terima kasih ngagai Alex duai Abong ti udah belagu nguji ke sada nyawa ba carta Kenyalang. Iya keterubah Alex enggau lagu iya Asa Ati. Ba aku patah nyawa Alex tu manah au. Nyadi Tau di ke mansang ke agi ke mujur ke agi uhh semina enti ulih belagu tu uhh anang kelalu nyawa ngalau nyawa uhh peradak ke agi au manah agi iya awak ke datai ba ujung iya empu nama nya uhh sebut leka lagu nya uhh nyamai ninga terang agi au. Uhh pia mega iya kedua tu tadi bung iya ke mai lagu uhh anak dara ibu uhh ba aku nyawa tu pan manah patah nyawa iya jadi iya tu Bisi ngembuan patah nyawa ti special mimit bisi vibrato. Aaa tu special dinga aku. Aaa ya udah nya tadi sebut iya pan terang baka orang ti udah teleba enggau pekit belagu buang tu. Selalu enggau pekit belagu ya. Selalu neh. Aaa nyadi ba aku nadai penanggul buang tu aaa semina aku madah enti dek selalu enggau pekit belagu manah nuan aaa ngaga single awak ke bisi dikenang dudi hari ila ne pia. Ah, jadi siti ari tips ke di ah kunsi ya ngaga siti lagu. Anak munyi enggau sida Matthew di Sibu tadi. Ah, baka seduai tu tadi enti seduai ka nama iya tadi ka ngemansang ka seduai dalam pengawa belagu enti ulih sebedau belagu siti tip ari aku iya nya jogging. Ambi stamina. Lebuh kitai tu jogging kitai bisi stamina nyadi sebut ba ujung iya datai. Satu kedua baka lagu rancak anak dara ibu tu tadi kitai enda sengah-sengah enda seput-seput laban nya you know aaa nyadi utai nya tadi tau nulung kitai belagu enggau manah agi enti sema kitai aaa nama nya aaa bisi stamina. Dulu suba enti aku nama nya bisi belagu ditu lama nadai show ketegal PKP tu sebedau nya aku enda siga jogging satu minggu awak ke bisi stamina jengkak-jengkak belagu enda sigi nadai penanggul. Vokal enda sigi datai ba ujung nya siti tip dikunsi ke ku ngagai bala semua bala kita ti ninga lah. Ah, Au okey. Sigi amat nya. Enti baka Ya. kami ke bejako ba radio tu pan baka nya cikgu. Nemu sebut-sebut ah. Okey. Ah, nya aku juga juga jengkek. Okey nya aja ah. Ah, okey, terima kasih cikgu ke komen nuan. Okey, Bu, pulai enggau kita ke baru. Okey Dennis, terima kasih Okey. Dennis. Sama-sama. Hmm, okey. Okey, terima kasih ke nuan Sharon. Au. Kita terus ngagai uh, nguyang ngagai sida di Miri den. Mhm. Okey, nyerah ngagai cikgu tu. Okey, nyadi keterubah iya tadi uhh Iswandi, kedua nya Dennis eh. Nyadi Dennis tu udah selalu enggau belagu ga iya. Ai keterubah aku ka komen iya nya pasal Iswandi lagu Seleka Padi tadi neh. Seleka Padi. Oh beraie ke nya enda nyadi lagu nya tadi oh beraie. Okey uhh ba aku Iswandi tu uhh mayuh mayuh sida iya sampai enam iko sida tu udah belagu ah. Iswandi uhh ika pemadu manah naka ke diatu lah. Nama kebuah laban semua bisi magang-magang iya empu nama utai ke deka aku utai ke rindu ti patut bisi ba siku-siku penyanyi. Ambi ke chunto baka iya empu feel chukup manah sebut iya terang vibrato iya bisi aku nadai penanggul ba vokal Iswandi tu. Aku ninga-ninga Iswandi tu pan sigi selalu belagu ba media sosial. Nyadi utai tu uhh ika manah lah peda aku au nyadi Iswandi tu uhh enti ulih uhh kemansang ke agi anang anang semina belagu ba radio angka bisi dudi hari ila nguji ngaga single album kini ke pengingat neh. Uhh pia mega ngagai Dennis tu uhh Dennis tu pia mega au. Iya tu tadi selalu amat enggau kitai nyadi keterubah meri terima kasih ngagai Dennis laban selalu nyukung kitai empu program selalu enggau enti ulih bai bai bala dek bukai ke laban orang ka belagu tu selalu nya bisi kaban eh sama sama ka belagu. Bai bala dek bukai awak kita tadi Rami agi kitai belagu ujung minggu carta Kenyalang. Nyadi iya tu mega sama ga au ngembuan patah nyawa ti manah vibrato iya bisi feel ok tone iya endang sigi engkeman ba lagu. Tang taja pia enti ulih pesan aku ngagai Dennis nguji mai lagu ti enda sama genre lagu tetiap minggu anang nangka lagu dangdut tukar ga nguji ka awak ke kitai tu tadi ulih ngemansang kitai mung vokal laban siti-siti lagu tu tadi kadang enda sema enti sema iya ulih tang sema jaku baka sida iya tadi ke selalu lagu nemu agi sida iya nama vokal ti engkeman ba vokal sida iya tang aku rindu meda enti orang nya tadi iya empu vokal versatile versatile reti tadi ulih mai lagu dangdut ulih mai lagu Nama nya ballad tauka lagu ayun lundai ko kitai. Okey nyadi nya peda aku udah chukup manah nyadi pasal aku ngagai bala kita ke bukai ke benda kitai live ba Facebook anang enda ingat au share share nama kebuah share datai berapa tadi pasang tuah ma. Nadai nadai datai seribu. Seribu udah datai tadi. Udah. Udah lebih seribu tadi. DJ Leo madah 2000. Anang enggai kita share share au legi laban kita ku meda mayuh kita baru meda DJ Mar. Oh mungkin nya ga meda DJ Mar ko. Sampai sida ngasuh musin ke kamera ari mua. Enda berenti RTC ko. Okey. Nadai meda nadai meda. Nya peransang ati ngagai DJ Mar tu legi. Okey neh. Ah. Okey nya aja jaku tu ende. Okey. Dah boh, nya enda nemu jaku agi mah ku boh. Pasang pasang kami di Miri ditu. Enda enda ukai seribu. Seribu udah datai nya tadi. Dah tu. Dah tu. Nemu. Belagu nemu si nya. Semua kita nemu belagu tu cikgu. Ah. Green light ngerti ya. Eh, paham aja mah kita. Okey, pulai nginsin, pulai nginsin. Hello, selamat hari. Hello. Okey, terima kasih Mas. Sama-sama. Okey. Ya nyadi nya aku uh, dua iku uh, penyanyi kami ari Sri Aman tu. Au. Terus ngagai demar. Au, terus ngagai cikgu tu. Ah, okey, kita ninga ke komen cikgu. Okey. Nyadi peda aku diatu bala sida ke pekit belagu tu semua bisi pengelandik jauh manah ari suba peda aku semua lah komen. Engka nya nyu teleba agi jangka aku. Minta ampun aku nyebut tu. Enti dua tiga taun suba lain ah. Nyadi diatu aku meda asai ke nama nya nyadi juri pekit belagu besai aku. Eh amat. Nya meh sigi utai ke ka kitai cikgu. Nyu mayuh manah agi vokal ke enggau pekit belagu tu. Nya engka nya udah teleba kini. Au. Nyadi baka keterubah tu tadi Atika, Atika ti mai lagu Pengerindu Tua. Aaa nyadi tone vokal iya manah nyadi iya empu aaa nama nya feel pan manah semina aaa ba lagu tu ukai semina ba iya aja aaa tang nyuka semua orang ti udah mai lagu tu Pengerindu Tua ba tetak dua nya. Nyadi dia tadi uhh nyuka semua orang dinga aku enti orang mai lagu tu ba low note dia enda sigi mayuh out. Nyadi uhh jaku ku ngagai semua bala sida iya selalu aku nyadi juri iya empu low note tu tukar kitai ellipse. Enda ulih tetak dua tetak dua tukar kitai meri tinggi ellipse gaga ellipse. Enti sida iya ulih ngaga lah. Uhh jadi meka nya aja chara iya laban neka ke diatu. Selalu orang mai lagu tu penanggul iya ba tetak dua. Laban dia betul-betul low note. Ah sida enda ulih hold low note ah okey. Ah nyadi ukai semina ba Atika lah nyu ka semua orang ke udah mai lagu tu ba pekit belagu dinga aku lah. Okey nyadi iya kedua tu tadi inya bisi Mas ti mai lagu Tegepang Ba Dada. Lagu tu lagu baru ari Kenneth Libau ah. Lagu tu enda sigi manah dinga aku. Nyadi iya empu tone vocal manah uhh sebut iya pan terang semina kekadang iya pitching iya nentu datai ba ujung. Nya tu ke sebut ku tadi engkau tu tadi sida iya belagu dalam bilik nentu enda baka kita belagu ba stage ba panggau deh. Nyadi sida iya enda enda ngesuh ke nyawa nya amai. Aaa enti ulih nang sigi belagu laban lagu meka tu iya nang sigi beguna ka kitai empu energy Ngesuh ke nyawa entari terang datai ba ujung iya. Aaa nyadi padah ku ngagai sida iya baka ke dulu nya kemari mega enti ulih belagu bediri. Aaa taja pa kitai tu bediri kediri dalam bilik da anang belagu duduk laban lagu tu enda sigi beguna ka kitai empu nama nya aaa oksigen seput ti panjai awak ke datai ba ujung iya. Au aaa nyadi sekali agi ku mesan bala kita ti ninga aaa nyadi Kita tadi minta kita share baru au share baru. Tekan love, tekan love. Tekan share. Oh. Awak kemar belagu. Awak kemar belagu. Berapa pasang tadi? Nuan sikit kumpul belagu cikgu peda. Aku aku ulih belagu. Tanya tadi nganti kurang dari 1000 nak ulih tu lagi ni ah. Oh, ya betul. Setuju aku. Kurang dari 1000 tu enda ulih. Nganti 1010 ulih nya. Ulih ulih. Ah udah kena. Asai asai ba Perangkap cikgu ku. Asai view nya bisi K lagi. Lu ulih meh nya cikgu. Asai 1000 K dia tu 977 ah. Share share share. Thumb up thumb up. Okey. Love love. K nya lagi okey ku. Ah tiga iko dah datai 1000. Eh. Kita terus enggau kangau ari Kuching tu cikgu au. Kita nembu ke ngambi setidak kangau ari Kuching ditu sebedau kita nguyang ngagai Miri kita meda penyanyi kita live tauka Juri kitai live. Kitai nyulut ka hari ke penudi hari uh, sapa kini tu. Hello. Hello. Ya, selamat enggau aku berandau tu. Alexon Nadian tu. Okey, no sigi nama penyanyi dia. Ukai ke penyanyi. Nya mah Nadian tu. Sigi selalu penyanyi nama tu pendengar aku. Ya. Ah, nama lagu okay, kita sehari tu. Ah. Nama lagu kita uh, sehari tu. Semina ko aja nemu. Oh, tua lah. Au, tu aja nemu. Okey, tu dah bersedia kita terus berperindang enggau Alexson Nading ari Bintulu. Semina aku aja nemu. Okey, terima kasih ke nuan yu. Okey, sama-sama. Au, terima kasih senang lantang tu aja nemu ne yo. Ya. Okey. Anya aja kerintian kurela. Ana buingan. Okey, bye bye. Okey, bye bye. Ya, dia tadi uh, terus ngagai nuan cikgu komen pandak ari cikgu Embat. Oh, okey, ambil setara ne. Ya. Okey, jadi Alison Nadian terima kasih lah nuan renggau tajak panuan tu uh, pemekit ti penudi, okey, nasib ga ampit au. Jadi ba aku patah nyawa yang mana semina aku madah tu tadi uh, Aku bisi di tag lah utai ke bisi tempo bisi lari mimit angka nya bisi line antu manah lah enda ku nyalah ke iya au. Tang nya iya empu nyawa tadi chukup manah ok au nyadi ba aku patut dikemujur ke agi lah Alexson Ading tu awak ke pegila lusa ni nemu angka nya ulih nyadi penyanyi ne pia. Ok aku minta kita share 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 enda lama da nike baru nike baru ulih belagu ka meda DJ enggau aku belagu yeah. Ya. Terima kasih. Laban tu ngai nyadi ngai nyadi enda belagu ke nuan. Ngai nyadi enda ke neh. Sekeda tu ngetu ba tisi jalai ke meda nuan belagu. Sekeda tu tadi enda nyadi nurun ke kedai ke meda mar belagu. Sekeda tu tadi uh, bisi madah ke diri uh, nama tu lalu nadai mindah ku sida iya ke tegal ka mending ke Cikgu Embat enggau uh, mar belagu. Belagu. Ka ka ku ya. Ah okey. Ah ka tadi. Udah Dah. ngijap mata signal eh. Kita ngijap mata. Sampai ke terubah tu cikgu? Iya dulu. Ah. Kita terus mendiang ke Margreta Remang. Aku meda nuan ba Facebook tu Mar. Baik ke jari. Kasian Ah, hari tadi meda dia tu. Kami kami tu alun ai mindah ari kunti ketegal ke meda nuan belagu. Share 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 share. 1005 up up review. Nemu Okey. nama lagu kita itu neh. Lagu man. Mhm. Au. Mm. Lagu kitai suba. Lagu kitai suba. Lagu bisi maya kitai ke nya suba dah. Ingat deh lebuh kitai ke ba nama tu eh. Apa? Puas ngingat. Puas ngingat ke nama lagu ke tembu. Banyak mah lagu Nya nya. mah laban Ah, udah sedia. 1004 nya Oh, udah. 1004 udah nya yo. Empat. 1000 dah, 2000 setengah. Tindak aku ngiga ke dia tu nya. 1.5. Ah, giga meh dia ambu. Nama lagu nuan. Um, nama kumbu. Salah. Dari kamar aku kesal. Aku bedak di Ndak ndak pat- ndak patut pengeran hati 1006 udah. Okey, lagu kita mai nguji mai lagu Sima tu boleh kini? Boleh boleh. boleh. Uliah kita yang ngasuh uliah. Oh, lagu Sima tu sak madam bunga itu. Ah, share baru 1007 Abang lah. baju ke sari tu berbunga ya. 2000 setengah. Ah, okey. Okey. Tapi aku cari dulu. Oh, okey. Aku nyuka petanda atau tak ada. Nyukong ku, nyukong ku mang ni ah tau. Okey. 1008 udah. Okey. Ni tu. Nggih aku ditu. 1009. Oh. Tiga tu aku. Engku tau 1009 mo. 1009. Ah, udah 1009. Nama kami itu udah 3000 pada aku. Salah mata kini. Salah. Ah 2000, 2 k dah. Okey. Okey, ya ya ya. Okey, kita nguji lagu Nubai meh. Ah, Okey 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 okey. Kan Nubai kan. Oh, ya bagaimana? Okey. Kami tu ndak sabar. Ah, dah sabar tu mah. Nak sabar ke petanda. Ah, Kita on Aku ke. tanda aku di tu. Okey, Yun. Standby. Okey. Okey. Tu dia. Eh ha, 2.1 Nyau rangai rangai Sabak burung ruai Patutnya lama tu Aku suah mimpi rawan Mimpi kau nubai sungai Nah, terima kasih. Hanya ada. Okey, terima kasih. 2009 tempi aku jari. Okey, terima kasih. Oh, steady, Mak. Minta ampun laban nak nemu lirik tu kebenar. Nya nya asai kami lagunya. Okey, ah, tang tang jimu ah, mana ge ya udah sedia Oh, ge. ana Aku nada dah sedia. sedia. Engkau liriknya kebukai, ah, nya saya orang belagu ni cikgu. Ya. Kira nak minta komen cikgu tu ngai ku. Ngai. Ah, 3 k Aku tu ke komen tu tadi. 3 k mah. 3 k. Terima kasih Awak ngagai ke kita viewer terus, ah, nyerah ngagai cikgu nah. Oh, terus nyerah ngagai cikgu tu. Sampai kita Oh. dengan cikgu belagu, okey? Aku belagu nah. Ah, Ya, cikgu belagu. belagu. Dah Nanti 3 aku k. pasang 5000 tadi. Ah, pasal 5000. Tadi ni cikgu nyebut 3000. Okey. Okey, share share. Nanti kamu dah aku belagu. Share semua ada tu di Facebook Miri FM. Okey. Nyerah ngagai cikgu tu. Sampai kita dengan cikgu belagu. Ah, Nah. Lagu nah. ah cikgu belagu. Dah Nanti 3 aku k. pasang li- Ah, namanya. Okey, kita nguji tu. Okey, cikgu. Sedap, Okey. cikgu. Pada aku belagu. Share semua ada tu di Facebook Miri FM. Ha! Ha! Eh! Eh! Ha! He! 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 Betul lah, betul lah. He! Ha! He! He! Share, share, mayu, okey, mayu, okey. He! Ha! He! Ha! Terpeliur Aku terbelengah Terpedak Ketara lawa Tunjuk lunci Hidung ada darah Hey Sakit bakal kumat Buat yang panjai merulai Tak malalat Nyawa tak malalat Medak dijemar Rangap-rangap Rangap-rangap. Thanks, cikgu. Eh, ha. Okey jadi Okey terima kasih lah ngagai balas sidak ya ke nyukong tu ngan jadi kami selepas aku mendak jampan nyuka. Ya, amat ya, cikgu. Asai ke angkat aku tu Oh, tadi. nya mengenya di tu angkat ni cikgu. Asal kai aku bado. Ngasih ngai bado. Asal kai bado aku cikgu. Okey. Okey, terima kasih cikgu, terima kasih Mar. Oh, terima kasih. 3.2 paling tinggi nah. Oh, terima kasih ngagai viewer kita. Tang tu segi uh, uh, nama tu view hari Miri FM tu ke hari YFM Iban. Ya. Oh, terima kasih. Ngai jadi ngai jadi ngai jadi berjakok kami di Tenan sen. Ah, ya meh. Oh, nganti nganti dengan kami lama 3000 baru kita top lagu. Aku Ah, empuk. Nganti yu yu dah yu tang Yu dah tak tahu. tang yu. Utang you nya, mayu utang. Okey, awak kita nutup program kita terus uh, nutup program cikgu hari Nuan, jakok ke penuding. Okey nyadi terima kasih ngagai lima station ti udah nama nya tadi ngangau aku nyadi juri nyadi chukup rindu ati nyadi aku arap ka bala kita di luar din anang lembau belagu laban tu siti ari chara kitai kena mantai ka pengelenik kitai belagu taja pa kitai ditu nadai ulih enggau pekit belagu dini dini laban PKP covid tu nyadi tu meh siti chara chukup manah tapi bejari baru ngagai lima station ti udah mujur nama nya ngaga pengawa ke beketu nyadi pegila lusa arap ku utai tu tadi terus dikemansangka agi. Okey terima kasih cikgu. Okey anang anang lejuk mah begulai enggau kitai cikgu enti bisi deka enggau baru. Au. Bisi awak baru ila kitai ngangau ke nuan laban pecatai ke nyalang tu panjai cerita tu. Asai ke belagu ba konsert aku tadi. Peda deh baju aku. Kena je mar pan oh. Kena jadi penyanyi asai. Kira rambit cikgu meh nya. Au. Okey kitai terus nutup program. Jaku ke penudi ari nuan Zen. Jaku pandak aja tu Sen. Okey, terima kasih Ambu, terima kasih ngagai semua peninga kitai, terima kasih ngagai Atikah enggau Imas ti aku udah belagu ba Sri Aman FM. Terima kasih ngagai cikgu, uh, terima kasih mega ngagai Mar udah nama tu enda ngasak ke ati aku ka meda iya belagu. Mm Terima kasih. Okey, ngagai nuan tu jaku pandak. Okey, terima kasih meri uh, terima kasih mega ngagai bala penyanyi aku dua iku tadi Louis enggau Margaret. Lalu pia mega ngagai bala peninga Enda ditinggal terima kasih mega ngagai juri kitai Cikgu Mat Lala. Teruska begulai enggau kami ba YFM ke tengah hari tu. Terima kasih. Nuan Dian. Ok terima kasih ngagai semua terima kasih ngagai Dennis enggau Iswandi pia mega ngagai cikgu ke udah enggau kitai ke sekali tu. Selamat berujung minggu ngagai semua. Ok ngagai nuan Mar. Ok terima kasih embu terima kasih ngagai juri kitai enggau semua bala peninga kitai nya jam dah cukup neh. Ya, Peninga udah di cukup. Miri mendingka program Jaku Kayan dah tu lagi. Ya, mua mar nyu mirah meh peda aku nya asai aku. Au ah, nyadi minggu tu kitai kimpin DJ Perenching minggu nya ila. Okey. Amat. Yeah. Okey, kita terus ninga ke pemutus cata ke atau ke penang cata ke nyalam minggu setuju kemarin Dennis enggau lagu beri pemutus ati nuan. Lepas tu begulai enggau pengari kami isi di YFM ba rentak ngalih hari. Carta Carta Kenyalang YFM.